Тылри паттӑрлӑх регионсем хушшинчи марафон малалла пырать. Унӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ Ҫӗрпӳ хулинчи культура ҫуртӗнче иртрӗ. Чӑваш тата Тутар Республикисен культура министерствисем йӗркеленӗ Астӑвӑм акцийӗ ӳсекен ӑрӑва ҫӗршыв историйӗпе паллаштарма тивӗҫ. Марафона хутшӑнакансене малтанах куҫса ҫӳрекен курав тыткӑнларӗ. Ӑна икӗ республикӑри истори тӗпчевҫисем хатӗрленӗ. Экспозицири сӑнӳкерчӗксенче чӑн пурнӑҫри ҫынсен кун-ҫулӗ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑр шӑпи. Хӗрарӑмсемпе ачасем, ватӑсем ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе тылра ырми-канми ӗҫленӗ. Вӗренекенсемпе ӑсчахсем паттӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Чӑваш патшалӑх истори архивӗн директорӗн ҫумӗ Федор Козлов республикӑра пурӑнакансем Тӑшмана тӗп тӑвассине мӗнле тӳпе хывни пирки каласа кӑтартрӗ. Сӑмахран, Ҫӗмӗрлере шавсӑр вӗҫекен самолетсем туса кӑларнӑ. Вӗсем нумай нимӗҫ объекчӗсене пӗтерме пулӑшнӑ. Пирӗншӗн чи пахи ачасем истори, хамӑр ҫӗршыв историне лайӑх пӗлни. Ҫав историне ачасем ачасене каласа парас тесе эпир Тутар Республикипе пӗрле ҫак марафона ирттеретпӗр. Эпир ӑна пуҫласа ятӑмӑр Етӗрнере. Паян иккӗмӗш кун ирттеретпӗр ку марафона. Вӑл Ҫӗрпӳ хулинче иртет. Хӑвӑрах куратӑр, ачасем кашни шкултан килнӗ ҫак дом культурине. Халь вара эпир вӗсен историсенчен каласа патӑмӑр. Унсӑр пуҫне Тутар Республикин коллективӗ, пирӗн хамӑрӑн республика коллектив ачасене хӑйсен талантне, хӑйсен номерӗсене парнелеҫҫӗ. Малалла эпир вӑл марафона тӑсатпӑр. 19 апрельте Куславккана ҫитетпӗр. Кайран вара апрель вӗҫӗнче Тутар Республикинче тӑватӑ районта ирттеретпӗр вӑл мероприятине. Пухӑннисене Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ хатӗрленӗ программа тарӑн шухӑша ячӗ. Кашниех ҫӗршыв историйӗнчи йывӑр ҫулсене туйса илчӗ. Тутар патшалӑх хорӗ вара чӑваш юррипе сцена ҫине тухрӗ. Тутар артисчӗсем ҫавӑн пекех мари, удмурт, вырӑс халӑх юррисене шӑрантарчӗҫ. Вӗсем ҫапла майпа пултарулӑх пурне те пӗрлештернине палӑртрӗҫ. Хор ертӳҫи тутар халӑх артисчӗ Миляуша Таминдарова та марафон ҫамрӑк ӑрушӑн пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Ку проект икӗ халӑха кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршыва кирлине каларӗ. Ачасем ӗҫри паттӑрлӑх пирки шкулти уроксем ашшӗ-амӑшӗ каласа пани тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсем хӑҫан ӗҫленӗ инструментсем ҫитмен, питӗ сивӗ пулнӑ. Унта ачасем, стариксем ӗҫленӗ, апат-ҫимӗҫ ҫитмен, тумтирӗсем япӑх пулнӑ. Пурне те ҫитмен. Вӗсене питӗ йывӑр пулнӑ, анчах вӗсем ҫаплипех питӗ нумай ӗҫленӗ. Эпир куна астуса пурӑнмалла, манма кирлӗ мар. Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалласа нумай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Киносемпе мультфильмсем ӳкернӗ. Шкулсемпе ача сачӗсенче патриотла уроксем ирттернӗ. Хаяр вӑрҫӑ пуҫлансан Раҫҫейре пурӑнакансене пӗр тӗллев – Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси пӗрлештернӗ. Ҫулсем иртсен те паттӑрлӑх теми тӗп вырӑнта. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем ҫинчен эпир пӗлтӗрех калаҫма пуҫларӑмӑр. Уроксенче, класс сехечӗсенче ҫак темӑна чылай хускатрӑмӑр. Ачасем ку темӑна питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паянхи уяв вара, паянхи ҫак мероприяти тепӗр хут аса илтерчӗ вӗсене. Ҫакӑн пек питӗ пуян выставка, лайӑх ҫӗкленӳллӗ концерт ачасене урӑхларах пӑхма пулӑшрӗ. Ман шутпа кун пек уявсем ачасемшӗн те, аслисемшӗн те питӗ-питӗ усӑллӑ. Чӑнах та чӑвашсем те, тутарсем те, вырӑссем те эпир пӗр ҫӗршывра пурӑнатпӑр. Ҫак мероприяти тепӗр хут эпир пӗр ҫӗршывра, пирӗн пӗрлӗхре вӑй пулнине ҫирӗплетсе пачӗ. Марафон малалла пырать. Тепӗр тӗлпулу Куславккара ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.